Czy wiesz, że delfiny nadają sobie imiona? Mam dla ciebie 3 niesamowite ciekawostki o zwierzętach. Oglądaj do końca, bo ostatnia zaskoczy cię najbardziej. Delfiny używają unikalnych dźwięków, aby się rozpoznawać w grupie. To jak ich własne imiona. Ośmiornice mają 3 serca i niebieską krew. Kiedy płyną, 2 serca przestają bić, aby oszczędzać energię. Mrówki potrafią uczyć się od siebie nawzajem. Starsze mrówki pokazują młodszym, jak znaleźć drogę do jedzenia.